sajagi phaio langmano lamano langma phiaba hejamara RD block ni ario tongnai borgatha tu hejamara jora lama tabukbo lama swnamjaiyako bridge swnamjaiyako gamini lukurok belai no jungjal wngwi tongo hati habanok rwngnok bebak jaga thana hankhe o lama tungsano hatio thangwi thalik tangsa phalik chanabo o lamano rwngnogo thangwi rwng swrwngnabo o lamano phiaba tabukbo o lama swnamjaiyako watui ni molo belai no jungjalo klaio rwngnogo amjok mung tongwi tongmaro thangwi maya ango keba 2 km ni jagao 2 km ni jagao gari reserve khaiye 10 11 km hai matha amdikhai berai mathango guri mathango amon bagi belai kheno jungjalo lai tongo kamini borogo kok mamangkha oro khorokja chakrabo kalai thikya hinai langma hari kahinai tei chongmari gana o hinkeno thwngkwrwng bodoli borok rok phaiwi suwi tlango map tlango hinibo khanaka phiaba chongmari laikheno abono tei upili nasigya tei suphaya abo hai hinai koktuma mankha sorkar ni mokolot klai tongwi sorkar nugya haikhe tongo bongni o lamano jungjalo nai blai kheno bwkha dukhu nangjaklaiwi gamini siklaro wanangkhai warwi rang rok khanglaiwi borok tini swnamlaina hini kha thonka tei swnam paikha borok sak no satung hinya kwrwi wati hinya kwrwi belai kheno naithotok ke swnam paikha chini kokmang TV ni bisingtwi kamini borgatha kamini sikla chalairokno belai kheno hamaya pharo tei langmao thinango obo haikeno samung kahamni bagwi yapri selaitung tei norok bo seri takokjong kokmang TV naitongnai o jorao kokmang TV norokno obo haino kamini tamung tong tamungya tong nugyano nuginai siano cherry sirinai abo haikeno naitongni kok TV norok choriyatwi tei tongno nong yang rogo obo hairok nungjagwi tongkhe norok video khaiwi ano rohaimano chini kokmang TV no rohaimano chini kokmang TV ni WhatsApp wngkha 9378055706 on number te kwrwngwi WhatsApp ano video rohodi chini kokmang TV no video rohodi chung chaitongnai nongni problems tei jingdal longno muthaknani bagwi hambai।